dans une maison calme, douce et baignée de lumière, vivait une petite famille de chats. Une famille pas comme les autres. Une famille pleine d'amour, de tendresse et de rire. Il y avait le père, solide et bienveillant, la mère, douce et rayonnante, et leur petit chaton, curieux, joueur, et toujours collé à ses parents. Tous les trois formaient un trio uni, inséparable. Leur maison n'était pas grande, mais elle respirait le bonheur. Le parquet craquait doucement sous leurs pas, les rideaux dansaient au rythme du vent, et dans le salon, les éclats de rire résonnaient comme une douce mélodie. Chaque jour, ils jouaient ensemble. Parfois à cache-cache, parfois à des jeux de société, ou tout simplement à se chatouiller jusqu'à ce que l'un d'eux demande grâce. C'était une vie simple, mais précieuse. Remplie de petits moments qui, ensemble, formaient un trésor. Mais un matin, tout bascula. Comme à son habitude, la maman chat s'était levée la première. Elle avait préparé un petit déjeuner chaud et moelleux, des croquettes croustillantes, du lait tiède et des morceaux de thon bien frais. En souriant, elle sortit un petit habit neuf qu'elle avait cousu la veille pour son fils. Un petit gilet rayé, aux couleurs vives, parfait pour l'hiver. Elle montait les escaliers, chantonnant doucement. Mais arrivée à mi-chemin, elle s'arrêta. Son visage pâlit. Ses jambes tremblèrent. Elle lâcha le gilet. Puis, sans prévenir, elle vomit. Un bruit sourd. Le père accourut, suivi de près par leur petit. Leurs visages se figèrent d'effroi. Le père la prit dans ses bras, sentant que quelque chose n'allait pas. Très vite, il dégaina son téléphone, les mains tremblantes, et appela les urgences. « Allô ? Venez vite, ma femme, elle est très mal, vite, s'il vous plaît. » Quelques minutes plus tard, une ambulance arriva en trombe. Les portes claquèrent, les brancardiers sortirent en courant. La maman chat fut prise en charge immédiatement. Allongée sur le brancard, les yeux mi-clos, elle murmurait des mots incompréhensibles. Le père, paniqué, courait à côté d'elle, tenant sa patte. Le petit chaton, perdu, les suivait du regard, les larmes coulant sur ses joues. À l'hôpital, tout alla très vite. Des médecins la prirent en charge, l'emmenèrent derrière une grande porte blanche. Le père et le fils restèrent seuls, dans un couloir vide, glacé, et silencieux. Ils attendaient. Longtemps. Trop longtemps. Puis, le médecin sortit. Il marchait lentement. Le regard sombre. Fatigué. Le père se leva d'un bond. « Alors ? Ma femme ? Comment va-t-elle ? » Un silence. Le médecin détourna les yeux. Puis, d'une voix presque inaudible. « Je suis désolé. Elle n'a pas survécu. » Le monde s'arrêta. Le père hurla. Un cri de douleur, brut, profond, inhumain. Le petit, comprenant peu à peu, éclata en sanglots. Ils s'effondrèrent ensemble. L'un contre l'autre. Leur pilier, leur lumière, leur douceur, avaient disparu. Pour toujours. Le moment le plus douloureux fut celui où ils entrèrent dans la chambre froide. Le corps de la maman reposait là. Paisible. Comme endormi. Mais si froide, si silencieuse. Le père toucha son front, retenant un sanglot. Le petit chaton se serra contre lui. Ils pleurèrent longtemps. Ensemble. Le lendemain, la cérémonie eut lieu. Un petit cercueil blanc. Des fleurs. Des amis venus leur dire au revoir. Mais pour le père et le fils, c'était un adieu impossible à faire. Elle était leur monde. Et maintenant, il leur fallait avancer sans elle. Les semaines suivantes furent un calvaire. Le père faisait tout pour tenir. Pour son fils. Il le réveillait chaque matin, préparait ses repas, l'emmenait à l'école. Il jouait avec lui, même quand le cœur n'y était pas. Il lui racontait des histoires le soir, pour apaiser ses cauchemars. Petit à petit, le rire revint. Moins fort, plus timide, mais réel. Ils se reconstruisaient. Ensemble. Un jour après l'autre. 3 années passèrent. Et un jour, le père fit la rencontre d'une chatte. Belle, élégante, au pelage soyeux et aux yeux brillants. Elle s'appelait Élodie. Dès leur première rencontre, le courant passa. Elle était charmante, douce, et semblait aimer les enfants. Le père, d'abord méfiant, baissa peu à peu sa garde. Il croyait à une seconde chance. Ils passèrent du temps ensemble. Sorties, promenades, rires complices.
Le petit chaton semblait l'apprécier aussi. Elle lui offrait des jouets, lui racontait des histoires, lui faisait des câlins. Quelques mois plus tard, ils se marièrent. Une belle cérémonie. Des fleurs, de la musique, des rires. Une photo de famille fut prise ce jour-là. Le père, le fils, et Élodie. Un trio à nouveau. Mais, ce bonheur fut de courte durée. Un matin, le père reçut un appel important pour son travail. Il devait voyager à l'autre bout du pays pendant plusieurs semaines. À contre-cœur, il fit sa valise. Avant de partir, il serra son fils dans ses bras, l'embrassa tendrement, et murmura. « Je reviens vite, mon cœur. Sois sage. » Puis il embrassa sa femme, lui confiant ce qu'il avait de plus précieux. Mais dès qu'il franchit le seuil, tout changea. Le masque tomba. Élodie se transforma. Fini les sourires. Fini la douceur. Elle devint sèche, autoritaire, cruelle. « Debout, sale petit !» cria-t-elle. « Tu crois que tu vas passer tes journées à jouer? Tu vas bosser, maintenant !» Le petit chaton, choqué, obéit. Elle lui ordonna de tout faire dans la maison. Balayer, cuisiner, laver les vitres, nettoyer les toilettes. Chaque jour, il se levait à l'aube et se couchait épuisé. Il préparait le repas pendant qu'elle le regardait, indifférente, le téléphone à la main. Elle ne disait jamais merci. Jamais un sourire. Jamais un mot doux. Il nettoyait les sols, les larmes coulant sur ses joues. Il frottait, récurait, tandis qu'elle s'endormait sur le canapé. Un jour, à bout de force, il s'écroula. Ses petites pattes tremblaient. Il se laissa glisser contre un mur, le visage baigné de larmes. Mais ce qu'elle ne savait pas, c'est qu'une caméra de surveillance avait été installée, cachée derrière un tableau. Relié directement au téléphone du père. À des kilomètres de là, en pleine réunion, il reçut une notification. Une alerte inhabituelle. Il ouvrit l'application. Et ce qu'il vit, lui glaça le sang. Son fils. En train de pleurer, de frotter le sol, seul, maltraité. Il vit tout. L'indifférence. La violence. L'humiliation. Sans réfléchir, il se leva, hurla qu'il quittait la réunion, attrapa ses affaires et fonça vers l'aéroport. Le vol du retour lui sembla une éternité. Il ne tenait plus en place. Il avait le cœur brisé, et la rage au ventre. Enfin, l'avion atterrit. Il courut jusqu'à sa maison. Ouvrit la porte à la volée. Et ce qu'il vit le figea. Son fils. Effondré. Au sol. Les yeux fermés. Il se précipita, le prit dans ses bras. « Mon fils, mon bébé, je suis là. » Il pleurait. De rage. De peine. D'amour. Élodie entra dans la pièce, figée, le visage blême. « Je peux tout expliquer. » Mais c'était trop tard. Le père hurla sa colère. Il lui cria sa honte, sa déception. Puis, il sortit son téléphone, et appela la police. Quelques minutes plus tard, 2 agents débarquèrent. Ils lui passèrent les menottes. Elle cria, pleura, supplia. Mais la vérité était là. Les preuves, irréfutables. Elle fut emmenée. Et cette fois, justice fut rendue. Le père et le fils, enfin réunis, pouvaient recommencer à vivre. Ils retrouvèrent leur rituel. Les jeux, les histoires du soir, les promenades dans le jardin. Le petit chaton riait à nouveau. Il courait après les papillons, roulait dans l'herbe, chantait des chansons inventées. Mais un jour, il courait derrière un papillon blanc, espiègle, qui virevoltait au-dessus des buissons. Le papillon se posa sur un vieux tronc creux, où un nid d'abeilles était caché. Les abeilles, dérangées, s'envolèrent, furieuses. Elles foncèrent sur lui. Le petit chat hurla, prit la fuite, mais les piqûres pleuvaient. Il trébucha, roula dans la pente, et tomba dans un étang. L'eau froide le saisit. Il tenta de nager, mais ses forces l'abandonnèrent. Il sombra. Mais par miracle, une sirène passait par là. Elle aperçut le petit corps inerte. Elle plongea à toute vitesse, le rattrapa, le ramena à la surface. Puis, sur la berge, elle sortit une fiole brillante. Une potion magique. Elle en versa une goutte sur sa tête. Une lumière douce l'enveloppa. Il ouvrit les yeux.
Il était vivant. Il regarda la sirène, les yeux écarquillés. Elle sourit. Ils jouèrent ensemble, un long moment, dans le sable. Il lui offrit une fleur sauvage, cueillie dans les roseaux, en guise de remerciement. Puis, elle dut partir. Il lui fit un signe de la patte. Elle plongea dans l'eau, disparaissant dans les profondeurs. Le petit chat resta là, debout, le cœur léger. Il leva les yeux vers le ciel. Il savait qu'il n'était plus seul. Et dans l'ombre de la porte, son père le regardait, le sourire aux lèvres. Car dans ce monde, l'amour d'un parent vaut plus que 1000 promesses.